Цхьаволу стаг ша къамел дечу хенахь кӀеда дан йиш йолушехь, и дан ца хаьарна, шога а дуьйций, ша шен мостагӀий беш верг хуьлу. Масала, хьалха хулафааш болчу хенахь цхьа халифа гӀан дина хилла, гӀан гайна. Шен багахь мел йолу цергаш охьаэгна, яъни дийцар ду иза. Бусулба диний, дийний дийцар дацахь, цу тӀе нисбеш долу цхьана дийцарехь дийцар ду. Шен багахь мел йолу церг кхайла охьайоьжна гӀан дайна цо. ГӀан тӀе цхьа Ӏелам стаг вала вешина аьлла, хьавалина цхьа Ӏелам стаг. Хьенаш тидархо ву. ХӀун дайна хьуна, бусулбанийн паччахь? Шена шен багахь мел йолу церг кхайла охьайоьжна гӀан дайна. Хьан гергара мел болу нах хьол хьалха лийр бу-кх. Уьш берг бала а белла хьо вуьсур ву аьлла. Хьавеанчу. Иштта дуьйцу ша гӀан. ОьгӀаз вахана халифа, и хӀун къамел ду? Берриг нах сан лийр бу. Берг белча, сайн бевзаш, безарш нах белча, ас хӀун дан ваьхна, ма лартӀахь вац и стаг, паччахьий тайпа хӀума оьгӀаз вахана, 100 гӀаж тӀе вай тӀе таӀийта цуьнга. ЛартӀахь ма вац, хӀун ду цо дуьйцург? Тола тоьхна дӀавахийтина важа. Кхиниг валаве. Кхин чӀогӀаниг хьекъал дерг, кхин ма лоьху адамо, ша шена там болуш долу хаттарна жоп ма ца карийна, кхузахь муха хуьлу вай цхьана Ӏелам стаге хотту вай, цо хьуна диканиг ма ца делла, цунна ма ца хаьа, догӀу. Шена кара даллалц дӀа йо, цхьаъ кара ма вой. Цхьана хьо ма ву цхьаъ юр дерриг. Ӏелам ца хилчий, цунна мегар ву иза, масала. И санна, кхиниг валаве аьлла. Кхиниг хьавалина, кхиниг хьавалича хӀун гина хьуна? Шен багахь мел йолу церг кхайла охьайоьжна гина шена. Баракаллаху фика. Дала къинхетам бойла хьан. Хьайн доьзалш, охӀланаш юкъахь Дала массарал вехаш вийр ву шу хьан. Дукха вехар ву. Хьайн цхьанна новкъа ма дац дукха вехар ву аьлча. Хьан догӀанаш лийр бу бохуш маьӀненга ма дуй иза, хьайн мел болчу нахал хьо дукха вехар ву аьлча. СубхьаналлахӀ, аьлла халифо, хьалха дӀаваханчо аьлларг боху хӀокхо аьлла. Ну, 100 деши дохуш къамел ду иза. 100 деши доху. Цунна 100 деши дара, вукхунна 100 гӀаж елла. Фаркъ хуьлу цигахь. Шиммо аьлларг цхьаъ ду, дуй? Хьан гергара берриш бала белла хьо вуьсур ву боху? Хьан гергара массарал хьо дукха вехар ву боху? Ши цхьаъ ду и ши. Иза аьлларг хаза хилар, стагана тамехь дерг. Пуьчаш ма ца биттина цо. ШолгӀа веанчо цунна там беш пуьчаш биттина. Дера ца биттина. Хаза аьлла-кх цо цунна. Хьан гергара массарал дукха вехар ву хьо, машааллахӀ. Ма дика ду иза. Иза цхьанне маца хьо дукха вехар ву аьлча, цхьанне гӀо ца хета, дика ма ду иза. Ну, хьайн нах лийр бу аьлча, цо сразу коьртачо, догӀуриг лийр ма ву, хьайнех лийр ву, уже цунна гӀо хуьлу иза. А шен тӀилата хьаятихӀи хир ду аьлча, жим-жим дӀаваха реза ма ву иза. Сразу ца балуьйтуш, нах берш. А хӀокхо эцна хьан ша верг лийр ву аьлча, цунна хӀинца белла охьабехкаш санна гӀо ду иза. Иза къамел дечу хенахь, оцу къамело дукха хӀума хуьйцу. Хаза ала йиш йолуш ду иза. Гара даьккхина, хьайн дуьхьал баха йиш йолуш ду. Я жима хьан долуш дийцало и къамел. Цхьаъ иштта долуш, юха хьо хатта ма хатта, иштта ма дара иза, ала йиш йолуш. И хӀума ша Дала ша ца деллачун дац-кх иза. Муса пайхамар, Ӏалайхиссалам, шена доӀа деш хилла-кх ша ФирӀавне даӀват дан гӀо аьлча: «Рабби, вахьлул Ӏукъдатан мин лисани яфкъахӀу къавли». Я АллахӀ, шен меттан шад хьабаста ахь нах шех кхетий, шеца ваийтахьа шен воша ХӀарон маттан говза вара-кх иза. Иза Муса пайхамар, Ӏалайхиссалам, пайхамар ма ву иза. Говза къамел хилла, нах кхеташ хилла. Делахь кхин а Деле доьхуш ву и шех кхеташ хилийта, и говзалла ю цо юьйцург. Цхьанхьа чӀиккӀал даха а дахана, хӀума галла ца далийта шен. Цхьа нах дуьхьал бовлийта шена. Хаза хир долу къамел шена дан Ӏамадар Деле доьхуш ву, и шел говза верг накъост лоьхуш ву иза. Иза ХӀарун вара иза, Ӏалайхиссалам. Иза стаг хьажа везаш ву ша олучу хенахь, цунна мел лазош олуш ду иза, я мел оцу стагана тамехь, цо тӀеоьцу долчу кепара ала деза.